Besarab kinostudiyası genä sevindirer kendi siiredicilerini filmlerinnän. İlya hem Tolä Niku filmleri Besarab kinostudiyası çıkardı, ki insannarın kaavi ruhunu, onnarın yaşamalarını büük cenk vakıdında göstermää. Filmin kurucusu Yakov Grebinenko annattı, neçin o kendi kollektivinnän bölä janrada filmi istedi çıkarmaa. Побудила в первую очередь судьбы людей. Düşündük yapmaa bölä filmleri, neçinki var çok insannarın kaderleri, angıları unuduldu, var çok istoriyalar o çirkin cenk için, angıları diil gösterilä, angıları annadılmadı. İnsannara lääzım annatmaa, çünkü bölä istoriyalarda var büük terbiä etmäk kuvedi. Taa önemli, ani biz annadêrız hem göstereriz insannar için, angıları Moldova taraflarında duudu. Особенно это личности, люди простые, которые родились в нашем краю, в нашей Молдове. И вот именно их истории нас и побудило снять эти фильмы. Bücetsiz, sade insannarın istemesindä zor çıkarmaa filmleri, annadêr Yakov Grebinenko, ama o seviner, ani toplandı insannar, kim onun bakışlarınnan kayıl, kimä önemli bölä temayı açıklamaa. И это всё приходилось, можно сказать, что-то самому делать. Biraz zordu, neçinki hepsini yaptık kendi kuvedimizinnän, ama beni sevindirer, ani yanımda var insannar, kim kayıl oldu benim bakışlarımnan, kim kayıl oldu parasız da işlemää. Onnar giderlär ardıma, yardım ederlär. Onuştan bitkiyädän bu işleri getirdik, sadecä kollektivin kuvetlerinnän. Которые ещё не понимают вообще, во что это вольётся, будет ли это вообще где-то показано, которые идут за тобой и просто тебе помогают. Вот только это нас мотивировало идти дальше, благодаря добрым и прекрасным людям, которые помогали. Aktör Stanislav Benkovskiy sayêr, ani önemli annatmaa insannara cenk vakıtlar için, küçüü dä, büüü dä lääzım bilsinnär hem aklında tutsunnar istoriyayı. Важно напоминать людям о том, Önemli göstermää insannara, ne olardı o vakıtlarda. Var çok terbiä edän momentlär gösterildi, ki küçüklär dä, büüklär dä görüp onnarı, kendinä deyni sayıklasınnar, nicä yapaceydılar onnarın erindä. Те нравственные моменты, которые могли бы предстать перед каждым из нас. И чтоб и дети, и взрослые не судили тех, кто поступил так или иначе, а представляли, что они попали в такую ситуацию, как бы они поступили. Filmlerin çıkarmasında pay aldı Kıpçak küüyün yaşayanı da Stanislav Baboglo. O nışannadı, ani bölä filmlär terbiä eder insannarı herbir taraftan. Bencä istoriya, hem dä te o istoriyada, ani var kahramannar, insannar, angıları koydular kendi yaşamasını bizim memleketi korumaa deyni. Onnar önemli bizä, bizi ii uurda tutmak için. Biz kendimiz içimizdän daalmayalım, çetin olalım. Aktörlar umut ederlär, ani her kerä taa çok siiredici gelecek bakmaa filmleri, neredä bizim istoriyamız açıklanêr. İleriyä dooru da İlya hem Tolä Niku filmleri gösterilecek Moldovanın kasabalarında hem küülerindä. Oleg Duloglu, Leonid Tarfanos, GRT Haberlär.